KCS Central Committee kapinkhat pon ateng pen kedamtang Vosik niphai 20 arni adap porphai 11 apor malom pen Howraghat Karbi Jutang Asong havar amei atum pen chepatirpi ponsi Karbi Jutang Amei asai hem Sangti Mili along KYF along keklem kedam kachepadukdun krup atum aphan karcho lapen kachikimo asai kedengji aphan tirikam amei keseng padopon. Bangso amei along Howraghat Karbi Jutang havar amei ameiphu Ruhin Terang kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen KCS Central Committee Jorsing Bey, KCS Central Committee Dilip Bey, KCS Central Committee Howraghat in-charge Dorsing Dera lapen Nogen Terang atum chetongdun. Bangso amei along kedamtang 1983 aningkan pen non an Karbi Riso Nimso Rong Aje along keklem kedam kachepaduk abangphu abangphi aphan karcho ponji lapen karlitang atum aphan sitame kachikimo asai kedeng ponji aphan pura isi tirikam amei keseng padopon. Kedamtang 1983 pen pining asengkan an komatne atum ke ladak pen damjui ta do, komatne ke bangso pirthe pen kache-o tame dolo. Bonsitame ning chematha ponsi alanglitum aphan archo ponpo lapen chikimo ponpo. Bangso asai kedeng ponji arni lake Jakhong niphai 2 arnisi Howraghat along abangke padoponpo pusi KCS Central Committee Jorsing Bey pen ningje pon. Duk lapen mane bangphi bangphu atum ke dak pen chitrekjui atum ta dolo, chevoijui atum ta dolo, sante chenam atum ta dolo, lapen non dobom saru sarhang atum ta dolo. Lasi halahai atum aphan ilitum seng chikuni pen, seng chematha dam pen, alanglitum aphan chetong dam pen archo nang pusi centrally kachethek do. Lapen ke abang avedet atum aphan seta ahem asor arisor doji, alanglitum ahem sangho arisangho doji, halatum aphan ta chikimo dam pen alanglitum aphan ta ahem sangho atum aphan ta ako chetong chonang pusi nelitum centrally isi program enlo. Bangso along Howraghat Karbi Jutang havar amei klembangphi atum pen tame sai kepachunji aphan abangke un an pen bor-i ponpo, lasi methang apindeng sumpot chingthang pen karcho amei along nangchetongdunpetji aphan Howraghat Karbi Jutang Asong ahin pen choningri ponlo pusi Risika Milikpi ahin pen kachopha padopon. Jakhong achiklo niphai 2 arni nelitum la karcho amei biponpo, labangso along kebipon along ke nelitum sitame, laso arlo atum sitame un an ke nelitum labangso Jutang Asong along nelitum klembangphi saidelo, nelitum un an ke cherapdunpo, lapen ke penang an mane muluk sitame nelitum pachetongdun aphan ke nelitum bor-i ponpo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.